Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба напхгара зиҭо аделегациа усутә визитла Ареспублика Арцах иаҭааит. Нанҳәамза 28 рзы Аԥснытәи аделегациа официалтә еиԥыларақәа жәпакы мҩаԥнагеит. Ахәҭакахьала, ҳделегациа алахәылацәа идикылеит Ареспублика Арцах ахада Бако Саакиан. Аиԥылараҿы ишазгәаҭаз ала, аҩтәылакгьы рыбжьара аусеицура арҿиаразы алшарақәа ыҟоуп. Иазгәаҭан аекономикеи асоциалтә усхки рҟны аизыҟазаашьақәа рырҿиара шхымԥадатәу. Анаҩс убри аҽны аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Арцах амилаҭтә еизара ахантәаҩы Ашот Гәлиани реиԥылара. Убри аан иалацәажәеит аҩ-республикак рҟны ауаажәларра аполитикатә ҭагылазаашьеи аԥхьаҟа ҩганктәи аусеицура арӷәӷәара аԥеиԥши апарламент бжьаратә усеицура убрахь иналаҵаны. Имҩаԥысит иара убас Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аделегациеи Ареспублика Арцах аԥыза-министр Араик Арутиуниани реиԥылара. Уаҟа аганқәа алацәажәеит аҩтәылак рыбжьара еицырзыфеидоу асоциалтә, ахәҳахәҭра, аекономикатә, агәыҳалалратә усеицура. Нанҳәамза 28 рзы Ареспублика Арцах адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит ҩтәылак рыдәныҟа политикатә усҳәарҭақәа рнапхгаҩцәа Даур Ақаҩбеи Карен Мирзоиани реиԥылара. Уи аихшьаалақәа рыла анапы аҵаҩын Аԥсни Арцахи рыдәныҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аилибакааразы амеморандум. Ари аҩтәылак рыбжьара анапы зҵаҩу раԥхьатәи официалтә документуп. Нанҳәамза 30 хабарда ибжьаӡыз жәларбжьаратәи рымшуп. Иахьа Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкылеи Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилаки рхаҭарнакцәа. Ари амш акраҵанакуеит еиҳарак Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьраан зҵеицәа хабарда ибжьаӡыз анацәа рзы. Фируза Қаԥҳа 22 шықәса рыҩныҵҟа Ахьӡ-аԥша апарк ахь дааиуан. Лара илыздыруамызт лыҷкәын изқәа ҭыԥ ахьыҟаз. Зыԥсыбаҩқәа анышә иамадоу рҳаҭгәынқәа днарыдгылон, знымзар-зны лыҷкәын иԥсыбаҩ рыԥшаап ҳәа дгәыӷуан. Ҩышықәса раԥхьа, лаҵарамза 29, 2015 шықәсазы, аҳбиук аӷацәа икарыжьыз авертолиот аҿы иҭахаз аибашьцәа 13-ҩык рхаҭарақәа шьақәыргылан Хорватиа имҩаԥыргаз аекспертиза ала. Иахьатәи амш аринас аибашьра еилгазар ҳазыԥшын зегьы, избанзар, хабарда ибжьаӡыз рацәаҩын. Ҳара ари хабарда ибжьаӡыз ҳаԥыхьатәи аибашьраангьы, нас усҟан хабарда ибжьаӡыз рҳәон, аха ари аибашьра хаҭала ҳара, сара исыхькысит сыҷкәын заҵәы, 22 шықәса сишьҭан дсыԥшаарц. Амала абри апарк аҿы сааиуан есымша, абри 22 шықәса раамышьҭахьоуп сара ибаҩқәа ԥшааны иансоу. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, убри раԥхьаӡа еиҿызкааз Леонид Иван-иԥа Лакербаиа аԥхьа днаргыланы, Красный Крест аҿы аҳәара ҟаҵаны, абас иҟарҵаз иабзоураны, иахьа имаҷымкәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаахьеит, иҭырҵаахьеит. Иԥшаамкәа иҟоугьы убырҭ рыԥшаар, нас ранацәа, рабацәа рыԥсы ахьынӡаҭоу ргәы рҭынчны рынацәа мҩақәлон. Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилакомиссиа аиҳабы Хелен Стар илажәақәа рыла, дара хықәкы хадас ирымоуп аибашьраҿы ибжьаӡыз ауаа рыԥсыбаҩқәа рышьақәыргылара. Этот день особенно важен. Ҳазҿу аус зыԥсыбаҩқәа шьақәыргылам рыуацәа рҭынхацәа рзы акрызҵазкуа усуп. Ҳара иаҳҭахуп дара ҳрыцхраарц, ргәы иҵхо измырҭынчуа азҵаарақәа рҭак ҟаҳҵарц. Аус аиҿкаараҿы ҳара иҳацхраауеит Аԥсны хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы иаԥҵоу акомиссиа, аӡбарҭатә медицинатә експертиза, аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла. Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилакомиссиа Аԥсны ибжьаӡыз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргоит 2010 шықәса раахыс. Зынӡа Аџьынџьтәылатә еибашьраан 200-ҩык хабарда ибжьаӡыз ҳәа иԥхьаӡоуп, 99-ҩык рхаҭарақәа шьақәдыргылахьеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала, атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рышьақәыргылараҟны илагалеи акыр шықәсатәи иусуреи рзы Уасил Бармышьаа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа даҽаӡәгьы иԥсҭазаара далҵит. Идунеи иԥсахит ауаажәларратә усзуҩ, Леон иорден занашьаз Руслан Ражден-иԥа Кьышьмариа. Очамчыра араион Река ақыҭан арҵаҩы иҭаацәараҿы ииз Руслан Кьышьмариа ашкол данҭаз инаркны аҵарахьы ихы кыдын. Аамҭак азы аус иуан Ульиановсктәи иреиҳаӡоу арра-техникатә ҵараиурҭаҿы. Арра маҵзура анихига раԥхьа Москва, нас Очамчыра аус иуан. 1988 шықәса рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит азиндырҩ изанааҭ ала. Ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, аԥсадгьыл апатриотцәа зегь реиԥш абџьар шьҭихит Руслан Кьышьмариа. Раԥхьа дыҟан Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭаҿы абаталион акомандаҟаҵаҩыс. 1993 шықәса рзы Мрагыларахьтәи афронт ахь дцоит, адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ «Дельфин» иманы. Аиааира амш даԥылеит Егры аӡиас ахықәан. Руслан Кьышьмариа уаҳа зҭахым ахаҵа бзиа, ҟәыш, аҵарауаҩ, анамыс змоу, аибашьраан ихы бзианы иааирԥшит. Аибашьра ашьҭахь Руслан Кьышьмариа зегь раасҭа иахьшәарҭаз Гал араион аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аусбарҭа напхгара азиуан, акыраамҭа аус иухьан Гал араион ахадас. Аибашьра ашьҭахь Гал ҳаиқәшәеит иареи сареи. Сара директорс сыҟан, иара глава администрациас. Уаанӡа аԥхьагьы разведкаан аус иуан, служба безопасности аус ицаауан, сицхраауан. Џьара вылазкахь ҳцома, џьара аӡәы наҟ дыԥшыхәын даагатәума, наҟынтәи даагеит аполковник, иара имчала. Иара имчала, иара иорганизациа иҟаиҵаз ала аполковник наҟынтәи дааганы ара даҳаман, нас дырԥсахит. Руслан Кьышьмариа Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа ареспублика ианаларгала инаркны имҩаԥыргоз аицәажәарақәа зегьы дрылахәын Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба ихаҭарнак ҷыда иаҳасаб ала. Иара еснагь ихьчон Аԥсны аинтересқәа, зегь раасҭа иуадаҩыз аамҭақәа раан. Руслан Ражьден-иԥа иҟазшьа бзиақәа ируакын ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак аҟаҵара, пату рықәҵара. Ари аҩыза ахымҩаԥгашьа зегь аднаԥхьалон. Аԥсны азҵааразы игәаанагара ицеиҩызымшозгьы ҳаҭырла иацәажәон, рацәажәашьа дахьақәшәоз азы. Гал араион аҟны аҭагылазаашьа шыҟоу абри еилыркаарц рҭахын, уи актәи азҵаара акәын. Аҩбатәи азҵаара ақырҭқәеи ҳареи ҳаизыҟазаратәы. Ахԥатәи азҵаара иҳанаҭеи абри Урыстәыла иахьа Аԥсны иааны иахьаала зегьы. Ну, араион аҭагылазаашьа рзеиҭасҳәеит, иҟаз аҵкьыс ишеиқәу, иахьа аҳәаа аргылара ҳаҿуп-шәа ишыжәдыруа еиԥш, аҳәаақәа аныҟала, амҩақәа анаркы, уахьынтәи ацәгьаҩцәа арахь изымаауа ианыҟала, проблема ҳауӡом. Руслан Кьышьмариа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс дыҟан. 2004 шықәсазы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ иаҳасабала алхрақәа дрылахәын. Аибашьраантәи иџьабаазы Руслан Кьышьмариа Леон иорден ианашьан, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 2016 шықәсазы инапы зҵаиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны. Руслан Кьышьмариеи иԥшәмаԥҳәыс Фатима Инал-ԥҳаи ирыхшеит хҩык ахшара, ирызҳауеит амоҭацәа. Аибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Руслан Кьышьмариа дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы даанхоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Гал араион ԥасатәи ахада Руслан Кьышьмариа иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр Беслан Барцыц иқәҵарала аиҳабыратә комиссиа аԥҵоуп. Уи хантәаҩра аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Алахьеиқәҵаратә митинг мҩаԥгахоит цәыббра 2 рзы Аҟәа арҵаҩы иҩныҟны. Амитинг иалагоит асааҭ 14 рзы. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит 73 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьаз Леонид Аргәын. Леонид Џьгрыц-иԥа активла далахәын аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Занааҭла дырҵаҩын. Иџьабаа рацәан изызҳауа абиԥара реиҵааӡараҿы. Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны иԥсадгьыл ихьчон. Аԥсны ахақәиҭтәра амш аҽнынӡа иҩызцәа дрывагылан. Ателехәаԥшра архив аҿы инхеит аибашьра аамҭазы ажурналистцәа ианырҵаз иҿцәажәара. Ара ианҭалоз сара абарҭ аҷкәынцәа, аҳәара цәгьоуп ирылшаз. Избанзар, ари ахәы аҽаншәара даара иуадаҩны иҟан. Аџьабаа ду шырбазгьы, ҩымш-хымш рыфа иагыжьны, ртәы иагыжьны, амш цәгьа бааԥс шыҟазгьы, ирылшарыма ҳәа сгәы иаанагон. Аха абарҭ ирылшаз аиҭаҳәара цәгьоуп. Иҳаҩсыз амшқәа рзы иауаз ақәыршҩы иахҟьаны аҳҭнықалақь амҩадуқәа аҩар рхыҵәеит. Иасуаз аԥша ӷәӷәа аҵлақәа жәпакы хнажәжәеит. Уажәазы амш бааԥс ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы ақалақь аҿы аусурақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирыдыԥхьалоуп акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуа амаҵзурақәа зегьы. Иацы ашамҭаз иҟалаз амш цәгьа бааԥс Аҟәа ақалақь аҿы аҭагылазаашьа аруадаҩит. Шьаҭанкыла иҵырҩит хыԥхьаӡара рацәала аҵлақәа, урҭ ахькаҳазгьы имаҷымкәа ԥхасҭа ҟарҵеит. Убас Арӡынтәи Инал иԥа рымҩыхдаҿы аҩнқәа руак ахыб аҵла ақәҳаит. Владимир Шармаҭ 25 шықәса ҵуеит Инал иԥа имҩаду аҿы дынхоижьҭеи. Иацы шьыжьнаҵы игаз абжьы ӷәӷәа аҭаацәа ацәа иалнахит. Рыҩны иақәҳаз аҵла ахыб аԥхасҭа анаҭеит, уи иахҟьаны ақәа кылсны ауадақәа аӡы рыҩналеит. Абас ихы ицахьеит аҩнаҟантәи аганахь. Абри, шәыжәымбаӡеит, абри иақәҳаит, абнахы бома хыхь, абас иақәҳаит хыхьынӡа ихаланы. Убри ари ауаҩы икаҳаит. Ихы рыҵәҵәа нах, бома иахьԥшу аҩны, ԥшны иахьоу. Убра иақәҳа, ианақәҳа, абри анаҟа ицеит аҩны. Абас ианадаан игылоуп. Даҽа ԥшак асҭа еилаҳа ицо. Арӡынтәи Инал иԥа рымҩыхдаҿы инхо ауааԥсыра лашарадагьы иаанхеит. Аҵлақәа анкаҳауаз аамҭазы афымцацәа ҳәа мҩануҵгәа ашьаҟагьы рыцкаҳаит. Уажәазы амш цәгьа ахьҟьаԥҟьақәа раԥыхра иаҿуп, аусурақәа мҩаԥыргоит Аԥсны ариаҵәаратә нхамҩа иатәу абригадақәа ааба. Еиҳарак аҭагылазаашьа ахьыбааԥсоу аҭыԥқәа рҿы дара ирылшо зегь ҟарҵоит икаҳаз аҵлақәа ԥҟаны рықәгаразы. Иааизакны ҩымш рыла ақалақь иалыргеит 50 ҵла. Мчыбжьык иалагӡаны русура хдыркәшарц ргәы иҭоуп ҩаԥхьа Аԥсны амш цәгьа ҟамлар. Аиха ӷәӷәа ахьыҟам улица ҳәагьы ыҟаӡам, иахьабалак дара Инал иԥагьы ара хәба-фба ана аҵыхәаны, уа ҩба кажьын, ара икажьу жәбоит, иҵегьы ирацәаӡаны иҟоуп. Аулица, ари Арӡынба иулица, уи 10-ҟа усгьы кажьын. Воронова ҳәа иҟоуп, уа хә-платанк каҳаит. Аҵла дуқәа иахькамҳаз улица иаҟаӡам, практически иҵыҩрит. Ақәагьы, адацқәа ӷәӷәаӡам ду. Аӡы наҵала, нас аԥшагьы ацлеит, зегьы еицылеит. Абас основнойқәа ахьыҟоу, еиҳа движение ахьыҟоу убарҭ ҳрыцқьоит. Аџьармыкьахь уназго амҩаду аҿы аҭагылазаашьа еицәамзар еиӷьым. Араҟа афымцацәа аҳәа хадақәа ақалақь иахьаҵанакуагьы урҭ аҭыԥқәа рҿы еиԥш иԥҵәаны иҟоуп. Уи иахҟьаны ҭыԥқәак рҿы ауааԥсыра лашарада иҟан. Урҭ реиҭашьақәыргылара шьыжьнаҵы нап адыркхьан Аҟәатәи афымцатә усбарҭа аусзуҩцәа. Урҭ реиҳабы Ҭемыр Џьынџьал иажәақәа рыла, амш цәгьа аныҟала аԥхьатәи амш азы лашарада иаанхаз араионқәа рҟны аусура иалагахьан. Иахьа урҭ аусурақәа ирыцҵан, хәлаанӡагьы рхыркәшара азгәаҭан. Иара убасгьы ақалақь амҩадуқәа ирныз аҩар иннажьыз аҳәынҵәа ақәгаразы Аҟәа ақалақь автонхамҩа ҷыда аусзуҩцәа аусура иаҿын. Иазгәаҭатәуп ақәоура ӷәӷәа иахҟьаны ишхыҵыз Аҟәа иалсны ицо акәара хәыҷқәа. Урҭ ааигәа рыӡрышьҭрақәа рыцқьара иалагахьан, аха имҩаԥыргоз аусурақәа аҵыхәтәанынӡа инагамызт. Уажәазы аусурақәа мҩаԥызго Аԥсны аҟәарахьчара аилак ахаҭарнакцәа ирҳәоит, акәарақәа рыӡрышьҭра иҭаҳаз аҵлақәа рықәгара ишаҿу, анаҩс аӡы ааиқәтәар, урҭ рыцқьаразы имҩаԥыргоз аусурақәа ишрыцҵахо. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ауааԥсыра ргәырҽанырҵоит Аԥсны иҵегь амш цәгьақәа ҟалар шалшо, убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит машьынала амҩа хара ақәлара мап ацәыркырц. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа афымца лашара аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирыцырҵоит. Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ареспублика ахәҭак лашарада иаанхеит амш цәгьақәа ирыхҟьаны. Уажәазы Очамчыра ақалақь фымцала еиқәыршәоуп, аха араион ақыҭақәак лашарада иҟоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп иара убас Гәылрыԥшь араион аҿгьы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амцарцәаратә гәыԥқәа идырцәеит Гәдоуҭа ақалақь аҿы абылра иаҿыз аунивермаг Гәында. Абылра ҟалеит ахаша ауха ахәҳахәҭратә комплекс аҩбатәи аихагылаҿы. Амцарцәара иалахәын Гәдоуҭеи Пицундеи Аҟәеи рҟнытә амцарцәаратә машьынақәа быжьба. Аунивермаг ааигәара иҟаз ахыбрақәа аԥхасҭа рмоуит. Абылра зыхҟьаз аилкаара иаҿуп. Уаргәырӷьаратәы иҟоуп Аԥсны лассы-лассы аҳәаанырцәынтәи ажурналистцәа ахьаҭаауа. Урҭ ирыбзоураны ҳтәыла аӡбахә адунеи ахьынӡанаӡааӡо иахыҵәоит. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ари аус аганахьала иҟанаҵо маҷым. Ажәабжь нарҭбааны ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Реиду Америкатәи Аштатқәа рҟны диит, уаҟагьы акыраамҭа дынхон, аха анаҩс иӡбеит Испаниаҟа нхара диасырц. Мадрид ажурналист қәыԥш изанааҭ хада адагьы ашкол аҿы англыз бызшәа рҵаҩыс аусура далагеит. Иара ихьыԥшым журналистны ихы иԥхьаӡоит, иҩымҭақәа ркьыԥхьуеит еиуеиԥшым ажурналқәа рҿы. Бенџьамин Аԥсныҟа даанӡа ҳҳәынҭқарра иазкны акыр даԥхьеит, уи иажәақәа рыла, Аԥсны иибаз даршанхеит. Арахь Аԥсны санаҭаауаз, сара еиуеиԥшым ақәкажьрақәа сырзыԥшын, избан акәзар, иану, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа ҳрыԥхьозар, Аԥсны азыҳәан иану уи арацәа илахҿыхым. Аха арахь санааи, Аԥсны санаҭаа, сара сыблала избеит ара даараӡа аҭагылазаашьа шыбзиоу, раԥхьаӡа инаргыланы ауаа рыӡбахә ҳҳәозар, ауаа урҭ лахҿыхуп. Бенџьамин Аԥсны даҭааит Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата ааԥхьарала. Уи ахахьы иагеит ажурналист ицара-иаара иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы. Ҩымш ирылагӡаны Бенџьамин Кемпер дырҭааит Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа, аӡиа Риҵа, Афон ҿыц, Гагра. Бенџьамин Аԥсныҟа иаара иаман аҭҵааратә ҵакы. Хықәкыс исымаз сара Аԥсны аҳәынҭқарра санаҭаауаз, ари афатә лыцқәа ракәын, иара убасгьы ҳаԥсабара, уи даараӡа иԥшӡоу ԥсабароуп, сара избон иара еиуеиԥшым аҭыжьымҭақәа рҿы, исҭахын сылала избарц ишыҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ишышьақәгылоу. Бенџьамин Кемпер иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата, Аԥсны аҭаара азыҳәан алшара ахьирҭаз азы. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ажурналистцәа рааԥхьара апрограммақәа Аԥсны аӡбахә аҳәаанырцә аларҵәара аус аҿы Аԥсны иазку аинформациа иаша адунеи ахьынӡанаӡааӡо ауаа рызнагаразы аҵак ду шрымоу. Наала Каҩԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 19 рзы Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар хадара ззиуз аделегациа усутә ныҟәарыла Ҭырқәтәыла иаҭааит. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аделегациа ирԥылеит Ҭырқәтәылатәи ареспубликақәа рҿы еиҿкаау адырнеқьқәа 13 рхаҭарнакцәа. Иара убасгьы аиԥылара мҩаԥган Аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациаҿы. Аԥснытәи аделегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара иазку инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аҟәатәи аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, нанҳәа мза 31 ауха асааҭ 1 инаркны асааҭ 18 рҟынӡа Аҟәа ақалақь агәаны, Ажәытә ҳабла, Алашарбага, ВИЕМ араионқәа рҿы аӡырыжәтә аанкылахоит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго инамаданы. Уажәы амшеикәшара ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иҳаҩсыз амчыбжь азы амш аҭагылазаашьа ҭашәынтәаламызт. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭалоит аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа ихьшәашәоу аҳауеиҿагылара. Уи иахҟьаны ақәыршҩы леилоит адыд мацәыс ацны. Амш анҵәамҭазы ақәыршҩы аҽарӷәӷәоит, аԥшаласра 13-15 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра 100-ҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаирӷәӷәара лахәуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 15, ҽынла 20 градус, Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 18 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 19, ҽынла 24 градус, Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 21 градус, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 25 градус, Пицунда уахынла 19, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 26 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 20, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 17 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, август анҵәамҭазы акырынтә адыд мацәыс ҟалозар, уи иаанагоит ҭагалан амш бзиақәа еиҳа ирацәахоит. Абри ауп иахьазы, амашьынаныҟәцаҩцәа, амҩаҿ шәҽаныз, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.